Чё в себя стреляешь, а? Қазақстандық қыршы Димаш Құдайберген белгілі актер Джеки Чан қатышқан жаңы тасманын саундтрегін атқарды. Бұл туралы ал социалдық тармақтағы барақшасына жазды. Жақында Джеки Чандың жаңы тасмасы жарыққа шығады. Фильмдегі башқы шығарманы мен атқардым деп жазып, киноның постерін жүктігін. Малым болғанды Джеки Чан тартылған авангард тасмасы 30 сентябрдан тартып көрушілерге тартуланады. Стэнли Тун режиссерлік қылған фильмдің бет ачары Сингапурда орналады.